Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Ferlin a taga-La Union. Rugiak ti agsalaysay idi agtawenak iti 17. Naggraduarak idin iti high school. Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayamtayo a ni Ferlin. Pasensiakan, Ferlin, ha? Medyo nayalak bassit. Ay na, bawas-bawasam koma met a ti panagin-inummo, Marlon. Ta ni, makapadakes kenka dayta. Wen, Ferlin, talaga nga ikkatekto ti panagin-inumko no agasawatan. Isu nga aklonennak koman. Ammok, dakkel ti panaggustom kaniak. Ay, sige, aklonenkan. Ngem ikarim a, ikkatemon ti panagbarbartekmo. Para met laeng iti pagsayaatam ti ibagbagak. Wen, Ferlin, promise. Agyamanak, ha? Agyamanak ta inaklonnakon. Kiss man ngarud, Ferlin. Ha? Marlon. I love you very much, Ferlin. Aha, ay, dinak arakupen. Amangan no makita data dagiti dadakkelko. Ania koma? Agayan-ayatta metten, Ferlin. No kayatmo, agkasartan. Parbangon sa metten iti nagawid diay artek nga agar-arem kenka, Ferlin. Ala unay ti parbangon, Tatang. O, makitam. Apay, dimo pay la binasted aya? Paayamon, tapno sardengannaka a sarsarungkaran. Puyatennaka laeng daydiay. Tatang. Diak la kayat daydiay a para kenka. Pulos. Uray man dika makias-asawa no kas met la kenkuana ti pakiasawaam. Tatang, agayan-ayatkamin ken ni Marlon. Ania? Inaklonkon idi rabii. Ay, nagdangngakan. Piliem met a ti pakirelasionam. Nagadu dita a pagpilian, daydiay pay artek ti kayatmo. Diak kayat daydiay. Dakami iti inam, dimi kayat. Ngem, Tatang, ay-ayatek ni Marlon. Isu ti nakariknaak iti naidumduma a panagayat. Ni Marlon ti kayatko a pakiasawaan. Danga diay anakmo, Miling. Daydiay ket a Marlonen ti inaklonna kadagiti agar-arem kenkuana. Wen ngarud. Diak umannugot. Diak kayat a maisagmak diay anakta. Wen a, uray siak, diak met kayat. Agtinnulongta ngarud nga mangbagbaga idiay anakta. Diak ipalubos a maysa nga artek ti makaasawa kenkuana. Sigurado nga agkonsumisionto ti anakta no daydiay ti pakiasawaanna. Ay, no adda koma kuartata, nalabit. Agad-adal iti kolehio ti anakta ita. Koma a, awan ngarud met. Ay, ngem uray saan a nakaadal, basta pilienna koma met ti pakirelasionanna. Ay, wen ngarud a. Daydiay ket nga er-eran ti inaklonna. Nalatak daydiay a Marlon ditoy lugartayo gapu iti kinaartekna. Immala iti amana nga artek. Sapay ti madi kenkuana, agriaw-riaw no kasdiay a nabartek. Wen ngarud, kasla saan a matay ti loko. Kasla kukuana ti barangay. Mangibabain. Maturogkan ditoy balay, Ferlin. Uray ta agkasartan, apaman a mailaw-anta. Amangan no ania ti makuna dagiti dadakkelmo. Awan bibiangda kaniak. Siak ti boss iti daytoy a pagtaengan. Amin nga ibagak, isu ti masurot. Marlon. Isu a saanka nga agawid, ha? Maturogkan ditoy balaymi, Ferlin. Nagturogam idi rabii? Kua, Nanang. Naturogka idiay balay da Marlon, ania? Adda nakakita kenka idiay? Wen, Nanang. Apay a natangken ti ulom, Ferlin? No kanayonmi nga ibaga iti amam a sinaamon daydiay a tao, ta agbabawikanto laeng no isu ti maasawam. Kitaem man, istambay la ngaruden, er-er pay. Ania ngay ti ipakanna kenka? Arak? Agbaliwto ni Marlon no agasawakamin. Basta diak sinaan, Nanang, ta ay-ayatek unay-unay. Ania? Agawidakon, Marlon. Rabiin. Ditoykan a maturog. Rabiin. Masapaka laengen nga agawid inton bigat. Marlon, dinak liplipatan iti papanam, ha? Wen, ikarik. Innak mangged idiay Nueva Vizcaya. Agsingsingpetka, ha? Agurnongak iti pagkasarta. Wen, Marlon. Subliannak, ha? Promise. Iti panagsublik, agkallaysatan. Nasayaat met no pimmanawen. Sigun ken ni Ferlin, mapan kano mangged iti aramatenda iti panagkallaysada. Uray saanen nga agsubsubli ditoy lugartayo. Na-in love la unay ni Ferlin. Mailiw kanon ken ni Marlon. Isu a saan a makapangpangan. Oh, kalokuan dayta. Ubing pay ngamin diay anakta. Isu a natangken ti ulona. Guapo laeng daydiay a Marlon. Ngem patiek, awan serserbi daydiay a tao. Di lang kinaguapo ti naka-in love-an ni Ferlin kenkuana. Agrubrubuatka, papanam, Ferlin? Kua, Tatang, simmangpet kanon ni Marlon. Innak kitaen idiay balayda. Apay, dimo urayen nga isu ti mangsarungkar kenka? Kayatmo a sawen, sika ti mapan mangsarungkar kenkuana? Saan a bale a, ta agkasarkami metten. Diak ammo kenka. Ammom, pagsayaatam ti ibagbagami. Ngem dinakami met dengdenggen. Ngem ala, makaammoka man laengen iti biagmo. Sika met, Ferlin. Ania't masapulmo? Ha? Apay a kasta ti saom? Siempre, kailiwkan a makita. Ay, sorry, ah. Ngem agawidkan, Ferlin. Addan asawak. Insangpetkon ti nasikogak a babai. Ania? Pangngaasim, agawidkan. Addan asawak. Ket dinakami koma riribukan. Pangngaasim. Awananka iti bain! Annay ko. Pumanawkan kunak, sakbay a madisuanka. Ala, pumanawkan. Ala, huston, Ferlin. Nabasan ta t-shirtmo iti kapupunasmo iti luam. Huston. Kasanoak pay ita, Nanang? Agpakamatayak laengen. Awanen ti serserbi ti biagko. Ay-ayatek unay-unay ni Marlon. Ubingka pay, anakko. Huston. Makasapulkanto pay iti adayo a nasaysayaat ngem ni Marlon. Dika koma agpanunot iti dakes. Saan a bale, ta saanka a nagsikog. Masikog ngaminen ti insangpetna a babai. Isu a kapilitan nga ikallaysanan. Papanam ngarud? Innak idiay Manila, Tatang. Manggedak idiay. Isurotnak ni kasinsin, ta adda pangiserakanna kaniak. Ala. Agan-annadka ngarud iti papanam, anak. Sapay koma ta mailiwliwagko ti ladingitko iti ipapanawko, Tatang. O, ania, insan? Panawanka ngaruden ditoy, ha? Uray ta nayam-ammokan iti agbalin nga amom. Nasingpet ti amom. Agpadada iti amok a nasingpet, ta agkabsatda ngamin. Agyamanak, Insan Darwin. Baket a balasang ti amom. Agsingsingpetka wen, ta naparabur ni Ma'am Sita. Agkagagetka. Wen, insan. Alla, naladawak sa met a nagriing. Nakabangonen ti amok. Good morning, ma'am. Sorry, ah. Naladawak a nakariing. Dika agdanag, iha. Talaga laeng nga masapsapaak nga agririing. Agurayka. Limlimteg dagiti matam, a. Apay? Awan, ma'am. Adda la bassit parikut a pinanawak idiay lugarmi. Ania? Maipapan iti? Nakababain, ma'am. Alan, dika agbabain. Iruammon ti bagim kaniak. Duduata nga agkabbalay, isu a dika agbabain. Maipapan iti nobiok a nangloko kaniak, Ma'am. Ania? Ania ka la ketdin aya? Ubingka unay, Ferlin. Saan a rumbeng a sangitam dayta a banag. Adu pay ti mapasamak iti biagmo. Ma'am. Nakarkaro pay dagiti naglablabasak ken ayat a, ngem ti naglabasam. Uray dimo pay naibaga kaniak, masiguradok, kikit laeng dayta kadagiti nagdaldalanak ken napadasak ken ayat. Immawag ni Ferlin, baket? Wen, lakay. Ket nasingpet kano ti amona. Katulong diay anakta, lakay. Anian, kakaisuna piman nga anakta, ngem agkatkatulong laeng. Kakaisuna la ngaruden nga anakta, dida pay maipaay dagiti kasapulanna. Saan a bale, ta naragsak iti sidong ti amona. Naparabur kano pay ti balasang a baket nga amona. Naanus kano. Kasla anak kano ngamin ti pangibilbilanganna kenkuana. Isu a nagasat diay anakta, ta nakatumpong iti nasingpet nga amo. Kayatmo ti agtuloy nga agadal iti kolehio, Ferlin? Ha? Ay, wen a, ma'am. Ngem awan pay met urnongko. Bassit pay. Ammom, awan anakko. Adda kakaanakak? Ngem nakaadalda met aminen. No kayatmo, agadalka iti malem. Awan met ti adu a trabahom ditoy balay? Ha? Agpayso, ma'am? Palubosandak? Wen a. Tumulongak iti panagadalmo. Ay na, agyamanak unay, ma'am. Agyamanak unay kadakayo. Talaga a naayat ti Dios. Gasem dandalin a graduar diay anakta. Wen ngarud, lakay. Ammok nga inturongna diay anakta iti daydiay a lugar tapno magun-odna ti arapaapna. Kitam man la nga agpayso ti biag diay anakta, ania? Kasla drama. Wen ngarud, lakay. Kasla drama laeng, ngem agpaypayso. Agyamanak unay kadakayo, ma'am. Utangko ti amin kadakayo. No saan a gapu kadakayo, saan a kastoy ti nagbalinak ita. Bassit la a tulong dayta, Ferlin. Ita ta nakagraduarkan, saanka a lapdan a pumanaw. No kayatmo nga idiay lugaryo ti pangyaplayam iti inadalmo, adda kenka dayta, iha. Saan met nga agnanayon ti kaaddam ditoy kas babaonen. I-apply-mo a ti inadalmo. Agyamanak manen, ma'am. Dikayto pulos malipatan iti unos ti panagbiagko. Dakkel ti utangko a naimbag a nakem kadakayo. Tatang, kumustakayon? Ay na, nasayaat, anakko. Ay na, naggraduarkan. Ay, pasensiakan a, ta saankami a nakaumay idi graduation-mo. Ta nay, kimmaro met ti rayumak. Dinak met mapanawan ti inam. Wen, anakko. Saan a bale, Tatang. Awan aniamanna. Ket agsublika pay idiay Manila? Saanen, Tatang. Ta pinalubosannak met ni Ma'am Sita. Ditoy kanon ti pagtrabahoak. Ti pag-applyak iti trabaho tapno makadennakayo manen. Talaga a nagsayaat ti nagbalin nga amom, anak. Wen ngarud, Nanang. Isu a mapanakto manen. Diak agsarday a mangsarsarungkar iti nakautangak iti naimbag a nakem. Ayupkayo amin! Ha? Sino? Ha? Manen. Wen, kasta lattan ti aramidna, saan a nagbaliw. Basta mabartek, agriaw-riaw dita kalsada, kariten amin, ultimo ngilaw. Ay. Tapno ammom, kasta unay a konsumision ti asawana. Agasem, liman dagiti annakda, ngem di pay la agbaliw. Sapay saan nga agtrabaho. Nakakaasi dagiti annakna. Kaasi ti asawana nga agdisdiskitar iti kanenda. Ania? Makunak a nagasatak, ta maysaak kadagiti nagasat ditoy rabaw ti daga, Mr. Lonely. Iti likudan ti pannakapasakitko, napintas a gasat ti simmangbay iti biagko. Ngem no dadduma, agyamyamanak ken ni Marlon. Ta no di gapu iti pananglokona kaniak, saanak koma a napilitan a nagpasiudad. Ket nalabit, saanko a natun-oy ti arapaapko. Nalabit, siak koma ita ti agkonkonsumision iti sidong ni Marlon. Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayam a Balbi ti probinsia ti Benguet. 35-kon idi nakirelasionak. Wenno gagayyem, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayamtayo a Balbi. Apay, awan pay nobio ni Balbi, kabakis? Awan pay a, ta awan met agarem kenkuana. Mabain la siguro a ta maestra met ngamin. Ken maysa, awanen ti katawenanna a baro ditoy lugartayo. Ta pasig metten nga ubbing dagiti babbaro ditoy. Wen ania. Uray man, no talaga nga isuna ti agginnasat. Ay, nakabagis, awan met ti agar-arem kenkuana. Apay ngay? Bumaketen a balasang. Isapulam man ketdi. No adda am-ammom a nalakayan a baro. Oh, wen, wen, wen. Bay-am man ta kasaritak diay kumparek a kapitan. Ta addan sa baak nga anakna ket. No di pay nangasawa a. Lakay a baro kunam? Wen. Ay, naimbag a no kayat ni Balbi. Apay koma saan ngay? Uray isu, baaken. Apay koma kundi pili. Yamanennak ketdi a no adda pay mairito kenkuana. Nga uray baak met. Saan nga agpili-pili, ta kamkamatendan ti tawen. Ay, tukmem daydiay nga anakko, pare. Isu a nalakayan a baro. No kasta, pare Kapitan, baro pay la nga agingga ita. Wen. Apay, mano tawennan aya? 38-nan a. Ay, ubing pay ti kasta a tawen, pare Nestor. Nagadunto pay ti agkursunada kenkuana. Nagadu ti umay agparparikna wenno agpapacharming ditoy balay a babbalasang. Adda pay ket balo a, ngem agkulkulong ketdin iti siledna. Tukmem a lalaki. Kapuy. Isu a baklansa met diay Jaski a Carlo. Ay, pagasawaenta idan iti kaanakak a maestra. Adda aya kaanakam a maestra? Adda. Maestra iti daycare. Bumaket metten ket a balasang. Agbagayda la ketdi iti anakmo. Sige. Kasaritakto pay diay anakko no aniat kunana. Dina pay met nakita ti ibagbagam a kaanakam. Kasano ngay? Sus, di uray man. Napintas met diay kaanakak. Sigurado a magustuanna daydiay, pare. Sino ngay ti ibagbagana, Tatang? Diay kaanakanna ngarud, yam-ammonaka ni kumparek iti kaanakanna a maestra. Kababain, Tatang, maestra met gayam. Ay, pagbainam koma ngay ket padam met a baak. Kayatnaka daydiay. Sa maysa, kapitanak nga amam. No maestra, di ibagam met a kapitan ti amam. Ni Tatang? Nay, pudno met a. Ala, agrubbuatka, ta mapanta idiay lugar da kumparek. Kababain, Tatang. Ala ketdin, siak ti makaammo kenka. Dakami iti kumparek ti makaammo kadakayo iti kaanakanna. Balbi, kaanakan, isu ti ibagbagak kenka a putot ti kumparek a kapitan, ni Carlo. Hello, Carlo. Ay, hello met, madam. Ala, Dinak awagan iti madam, ta awanak iti pagadalan. Kababain, maestraka. Ala. Kua. Agimbabain latoy anakko, maestra. Ngem kinapudnona, saan kadi a mabain? Tatang. Ania? Aginnustokayo? Ay, kasaren. Ala, ni Uncle. Oh, ania ngay, Carlo? Sige. Wen, Tatang. Sika ngay, Balbay. No isu ti kunayo, di, wen met. Nalpasen ti saritaan. Pagkasarentayon dagiti dua, kumpare. Ay, sige, ah. Tulagentayon ti kasar. Agkasarkayon, tali. Mapanen ti aldaw. Manayonanto manen ti tawenyo. Awan pay la ar-aramidanyo. Damagko a mangasawaka kanon, Carlo. Pudno aya? Nay, saan pay met a, Manang Melba? Manangka la, manang kaniak. Ay, no inaunaka met iti 2 tawen ngem siak, Manang. Iti tawed laeng a, ngem iti langa, saan. Ha? Pudno aya a mangasawakan? Asino ti asawaem? Saan pay. Kaam-ammomi pay laeng. Taga kabangibang a barangay, Manang. Este, Melba. Inaremmo? Saan. Inyam-ammoda laeng kaniak. Nagrigat ti mailawlaw-an, Carlo. Daytay asideg kenka a ti asawaem. Tay am-ammomon a sigud. Ha? Sayang ti kinataermo no makatumpongka iti mangander kenka. Nasaysayaat no kalugaram ti asawaem. Nagadu kami met a pagpiliam, Carlo. Ha? Ania ngay, Balbay? Tulagentayon a ti kallaysayo ken ni Carlo. Saan pay, Nanang. Agam-ammokami pay met a naimbag ken ni Carlo, a? Ammoenmi pay ti ugali ti tunggal maysa. Ala ket isu a. Wen met ketdi a, anakko. Nasaysayaat no agam-ammokayo pay a naimbag sakbay nga agdesisionkayo. Apay, aniat kunana aya? Ay, nakabagis, agam-ammoda kano pay a naimbag. Ay, sus! Masapul pay la dayta aya. Kaanonto pay ngay? Ket ne, mapanen ti tawen. Dinto makaanaken ni Balbi, a. Ammoenda pay kano a ti tunggal maysa sakbay nga agdesisionda. Kasano ngarud nga agam-ammoda ngay ket dida met agkuykuyog? Agam-ammodanton a no agasawadan. Ay, nakabagis, narigat ti mangpilpilit. Bay-am latta idan a, ti napateg agnobiodan. Padiguankayo iti paksiw a bangus. Dadakkel a bangus dagitoy, Kapitan. Ay, ket agyamanak a, Melba. Sige. Alaemton no maminsan toy mallukongmo, a. Adda ni Carlo, Kapitan? Ay, wen, adda idiay kusina. O, sige. Siakon ti mangipan idiay kusina iti daytoy impadigok kadakayo. Adda pay napateg nga ibagak iti anakyo. Kasta aya. Sige, ta rummuarak. Mapanak idiay barangay hall. Nay, adda tao, anakko. Siakon ti mapan mangilukat, Nanang. Sige. Umayen. Sika ni Balbi? Ha? Wen, Manang. Dinak awagan iti manang, ta madlaw a bakbaketka ngem siak. Ha? Melba, kunam lattan kaniak. Agpayso aya nga adda nagkinnaawatanyo ken ni Carlo? Ballaaganka, Balbi. Dimo padpadasen nga agawen ni Carlo kaniak. Ta addan sungsungbatanna kaniak. Ania? Siak ti ikasar ni Carlo. Immun-unaak nga adayo a nobiana, ngem sika, isu a lipatemon ni Carlo. Ania? Patiendak koma, Tata. Masikogak. O, kitaenyo ti tianko. Masikogak, ket ni Carlo ti ama. Ania? Masapul nga ikasarnak ti anakyo, Kapitan Nestor. Masikogak. 3 a bulanen. Apay, Carlo? Kasano a napasamak ti kastoy? Ne, ne, awan ammok iti dayta, Tatang. Diak kinudkudit daydiay a babai. Apay ngarud ngay a masikog? Tallo a bulan kanon diay tianna. Impakitana pay ngarud kaniak ti tianna. Medyo dakkel met nga agpayso. Pagan-anok koma ngay daydiay a babai, Tatang. Diak pagan-ano. Saan a pudno ti ibagbagana. No pudno man a masikog, saan a siak ti ama ti sikogna. Saan a siak, Tatang. Mapanakon iti. Balbi, mabiit laeng. Dayta manen a babai. Balbi, masikogakon. Tallon a bulan toy tianko. Dikan mangnamnama, ta siak ti itungpal ni Carlo. Asinoka ngamin a talaga? Awan kinapudno dagita nga ibagbagam, ta siak ti nobia ni Carlo. Danga, dika sardengan. Agingga a dimo sinaan ni Carlo. Ha? Uray sadino ti papanam. Talaga a riribukenka. Riribukek ti biagmo. No kasta met laeng, pare, pagkasarentayon dagiti dua tapno awanen ti problema. Wen a, pare. Sige, ta tulagentayo ketdin ti kasar. Agkasartan, Balbi. Sige, Carlo. Kayatko metten. Tapno sardengannatan daydiay a Melba. Wen ngarud, saan nga agsarsardeng. Sa pay naglaing nga agpartuat iti sarita. Sikogna iti sabali a lalaki, siak ketdin ti tuddoenna nga ama. Isu ngarud nga agkallaysatan, tapno awanen ti maaramidan daydiay a babai. I love you, Balbi. Ita la a makapagdatonak kenka. Ita la a maipudnok ti riknak kenka. Nagkomikka metten. Nalpasen ti kasarta iti simbaan. Ita la nga agdatonka. I love you. I love you too, Carlo. Ayupkayo amin! Ha? Manangallilaw a Carlo! Adda manen. Naglokon. Nagbartek pay gayam. Carlo, amangan no agaramid iti dakes. Saan, dika agdanag. Adu dagiti mabalin a mangatipa kenkuana. Carlo. Pasensiaantan dayta a babai. Talaga a kastana. Ammon ti amin ti kasta nga ugalina. Carlo! Ni Carlo ti ay-ayatek! Makitam, daydiay met gayam a lalaki ti ama ti sikogna. Wen ngarud. Adda met gayam sabali a karelasionna. Ngem siak ketdin ti tuddoenna. Carlo ti ay... Daydiayen, inyadayen ti boyfriend-na. Agyamanak. Ay na, Balbi, nakaragragsakak. Ta sika ti naasawak. Nagasatak. Ta nakaasawak iti kas kenka. Uray siak met a. Nagasatak. Ta kas kenka met ti kasingpet ti nakaasawa kaniak. I love you, Carlo. Kalpasan ti kallaysami ken ni Carlo, sinardengannakami metten a riniribuk ni Manang Melba, Mr. Lonely. Nakiasawa metten, ket addan bukodna a pamilia. Ita, naragsakkami nga agasawa ken ni Carlo. Addan dua nga annakmi. Kastan, ket agyamanak kadakayo. Toy pagayamyo, Balbi.